Шупашкарта нарӑс уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен обществӑлла транспортри билетсен хакӗ 2 тенкӗ ӳсӗ. Ҫав вӑхӑтрах электронлӑ енчӗкпе усӑ куракансемшӗн вӑл йӳнелӗ. Ҫӗнӗ йӗркепе Вероника Павлова корреспондент кӑсӑкланчӗ. Хула администрацийӗн ҫӗнӗ йӗркине транспорт карттине халӑхра анлӑрах сарас тӗллевпе йышӑнма тивнӗ. Билетсен хакне хӑпартаҫҫӗ пулсан электронлӑ енчӗкпе усӑ куракансене тупӑшлӑрах пулӗ. Улшӑнусем пассажирсен хӑрушсӑрлӑхӗпе те ҫыхӑннӑ. Водителӗн укҫа-тенкӗ шутламалла мар, вӑл ҫул ҫинче тимлӗрех пулӗ. Нарӑс уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа троллейбусри билет хакӗ 17 тенкӗ, транспорт карттипе тӳлекенсемшӗн 13 тенкӗ тӑрӗ. Хальхипе танлаштарсан ку сӑмах йӳнӗрех пулӗ. Хула ҫыннисем 4 тенкӗ таран перекетлеме пултарӗҫ. Автобуссемпе маршруткӑсенче те лару-тӑру улшӑнӗ. Хальлӗхе транспорт карттипе усӑ куракансем унӑн уссине ытлашшиех туймаҫҫӗ. Унпа тӳлесен пӗр тенкӗ ҫеҫ йӳнӗрех. Паян ЕТК офисӗсенче ҫын йышлӑ. Пурте электронлӑ документа туянма васкаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра терминалсен шучӗ те ӳсме кирлӗ. Вӗсемпе нумай функциллӗ центрсене те тивӗҫтерӗҫ. Троллейбуссемпе автобуссенче ятарлӑ хатӗрсем тахҫанах пур. Малтан ӗнтӗ сахалтарах ҫӳретчӗҫ вӗсем. Ну, иккӗн-виҫҫӗн, ну, халь, конечно, ҫакӑн пекле самана пулса карӗ те, транспортный картӑпа ытларах ҫӳре пуҫларӗҫ. Улшӑнусем ҫынсене килӗшеҫҫӗ, ҫӗнӗлӗх усӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Йӳнӗрех пулать ӗнтӗ кунпа ҫӳресен. Нумай ҫӳреместпӗр. Ҫавӑнпа ӗнтӗ. Если йӳнӗрех пулать, конечно, килӗшет. Только эп постоянно ҫӳремест, конечно. Эпӗ проездной билетпа ҫӳреп троллейбус ҫине, бумажнӑйпа. Так что темелле пулсан та интерес ҫук. Хула администрацийӗ пур транспорта та ятарлӑ терминалсемпе тивӗҫтернине йӗрлесе тӑма шантарать. Хальлӗхе пур маршруткӑра та ҫӗнӗ йӑлана пӑхӑнасшӑн мар. Сӑмах 51-мӗш тата 49-мӗш маршрутсем пирки пырать. Водительсем транспорт карттине йышӑнма килӗшмеҫҫӗ, укҫа ыйтаҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, енчен те автобусра электронлӑ терминал пулмасан пассажир тӳлевсӗр ларса кайма пултарать. Нарӑс уйӑхӗнче тепӗр ҫӗнӗлӗх кӗтет. Студентсемпе шкул ачисемшӗн троллейбуспа ҫӳремелли уйӑхри билет 500 тенкӗ тӑрӗ. Ыйтусем пулсан 23 51 99 номерпе шӑнкӑравламалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Александр Яковлев, Наталия Егорова, Вадим Владимиров.